Bwa bono, ekiombe ki'abagaaka na abang'ina korwa Kisii na Nyamira inse ye riaburi ria Mwanyagetinge Heritage Council nigo basabire omogusii gosika chisiiro chi'omogusii echio chire obotenenku bwaito, obogambi bwaito amo namakweri y'omogusii. Bagokwana ase ensemo ya Manga, ensemo y'ebunge ya Kitutu Masaba ime ekaunti ya Nyamira inse y'omonyakerogo obo George Nyakundi nigo ekere Bagikeirie chinywomo chitancheiri, okoroka abana ebirentane, okobekerwa egutwa kw'abagambi, egati y'ayande amange buna omoseke oito Stephen Nyariki Embode agotoigorera ase obotuko obo iga. Ekiombe ki'abagaaka na abang'ina ba Mwanyagetinga Heritage Council bakoragwa n'omonyagetumbo obo George Nyakundi nigo batwara egeikaro nabagaaka na abang'ina korwa ase ecounty ya Kisii na Nyamira erio gokwanda chisiiro isato echitungetie omogusii Korwa obotenenku bwaye, obogambi bwaye naboigo gokwanera igoro ye ching'encho chi'okwenia omogusii gose amakweri. Marieta nkorokwa George Nyakundi, omonyagetumbe o Mwanyagetinga Heritage Council. Rero igo twacha buna chinsagi chionsi chia Gusii goikaransa igaa, kogambera amang'ana atato, obotenenku bwaito toroche bwasirire, ekero abana baito bagosira bwasirire. Obotenenku bwaito no na abana baito. Esiro ya kabere y'obogambi bwaito, kero omogo omong'ina omogoko oye nori na omwana oye abichoke, omogaka iga agosanera omwana oye naki, yagenda nagosaneire gwasia abanto na gwasia ng'ombe. Bagokwana ase ensemo y'amanga ase ebunge ya Kitutu Masawe ime y'ecounty ya Nyamira, nigo ekero ekia abagaaka bagikeiri bokong'u Chinyiomo chia rero echio chiagendereire gotutukana, goika koreta chinyiomo ase abairi bakonyara konyiomana. Are omonto ekero ange ogochia konyioma omomura agochia konyioma iga ange osiganerwa. Kasiganerwa abanto abamura bamanya koenda oboko, baebwa erongori na abaiseke baria bababwate chinyimba babaira nyomba babaa erongori basiba, bamanya ng'a banchanire. Abagaka babeire chisokoro, bairaneire abana abake bare emiaka emeke, Bakobang'ainereria banye kobaa ebitamutamu na amandasi, babanyoririe abana. Abana aba naki togocha kobaroka? Nabang'o bakoba? Togokwana na abagaka baito baria bagokora ebinto buna ebio ebitutukanu, tobatie tobatiokererie babe tobatebie mbagwenereti koba abagusii. Naende ntoinyorete ng'a econstitution egoteba ng'a Affiliation Act, Affiliation Act neri omwana ogokoa oyo bando oyone oborito, omana gotigera gochia aria oyone otugutu korwa esukuru oyo ogenderera. Ebinto ebi tiga tobikane kabisa. Ekero ekio nigo bagiikeirie bokong'u chitanguche ane mono ase abaibori babeire bakonengeta abana ase okobaroka ebirentane gose ebimeri. Ase amarieta, nkorokwa Sylvia Kemunto. Oyorateme onde, bwane mbomachoge. Ngokwanera abana baito abake, aba barokirwe ebirentane, naende ebimeri, na amarieta anga buna aywo atabwati eng'encho. Bono ngoteba omwana na omwana. Chiombe na chiabanto, ekiagera ekero omogusia agoteba ng'a gwasia ng'ombe gwasia monto, iga emineti ng'a ekero abana bakwanirwe abanyaroka, oyio nere obwate omoko, omoko oreta chiombe, chiombe omomura onyiomera. Nigo ekiombe kiamanyegeti ngete chikanso giatebire ng'a nere buya abagaaka bagayane chingwana chi'okwenia omobere na gotiga koira ebiina ase ebigambero ebinene. Ase igo chingaki chinga buna bono iga ekero amakweri abeire, iga ekonyarekana omo aba emebere yamenya chimocheri amatuko amange, ase eng'encho ng'a ase ama emebere ekoenigwa takoreti ki? Taiyo. Abanto abange bagoikigwa bairanigwe mochari, ntomanyeti gose rero mochari nero chimbera, igo tokogikeria egento ekio buna mwanyagetinge. Nase siasa. Lakini rero engaki echi bwakire iga ndoche ng'a Siasa eye yabeire ey'omonto onde bwensi agwesokia tari koboria onde bwensi ng'a siasa agochia gokora. Magambi tari korigigwa ase amatanga, magambi tari korigigwa ase abanto basirete, obogambi bokorigigwa ase enchera ere ng'ora. Ntwabatebetie rimo naende mwanyagetinga eye, tokabatebia inchuo amo, mwaramanire, tobasonsore erinde amang'ana abe boronge. Mogateba abagaaka abwo enchara yabanyarire, ma bono tokabatebia ng'a motugute egutwa amaene nyina aiborwe. Stephen Nyarikembunde, Ensoko TV, Manga, Kitutu Masaba, Ekaunti ya Nyamira.